Oke, halo guys, kembali lagi bersama gue si Futa Haru. Di video kali ini gue akan mereview ya, unboxing VGA yang baru gue beli, yaitu R9 350 ya kalau nggak salah. Oke, gue buka dulu ya. Sebenarnya ini masih tertutup kapot ya. Oke, langsung saja gue buka ya. Oke, kayak gini guys penampakan VGA nya ya. Oh, ini masih pakai DPI sama ini guys, bukan VGA dan HDMI ya. Oke, ini di belakangnya ini ada guys, ada nomor serinya kalau nggak salah ya. Oke, lumayan bersih nih guys, walaupun bekas sepotan dari ini ya, PC build up ya. Udah dibersihin oleh penjualnya nih guys, nggak ada debunya ya. Oke, langsung aja gue pasang ke PC nya ya. Ini tambahnya tadi ini guys, udah input converter DPI ke ini ya, VGA aku nggak salah ya. Nah ya bener guys. Oke. Ini VGA pertama gue ya guys, 7240 ya, yang mainin gue dari awal ya. Kayaknya langsung saja kita pasang ini ya, R9 nya. Gue pasang dulu untuk DPI nya. Ini susah masuk nih guys, jadi gue bisa pakai yang ini, yang bawaan gue kemarin ya, yang DPI ke HDMI terus HDMI ke VGA ya. Ini ya guys, jadi 2 kali ya prosesnya. Gue di sini dulu guys untuk ini isinya. Langsung saja gue coba hidupin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ini udah masuk guys ke dalam PC-nya, ke dalam Windows-nya. Oke, tes 1 2 3. Oke guys, ini sini gue udah masuk ke komputernya ya. Udah gue lihat ya di mana nih GPU Z-nya. Nah, ini deh guys. Jadi sesuai ya guys. Ini R9 M360 ya. Berarti yang gue beli itu ini guys, R9 M360 ya. Kalau X9 350 tuh nggak ada ya guys. Adanya di awal itu M360 dianya awalannya. Oke. Mungkin penjualnya salah ngasih nama ya mungkin guys. Oke. Nah, di sini udah termasuk ini guys. Udah memiliki record dan stream ya di drivernya ya. Oke. Kalau yang gue kemarin itu nggak ada guys. Nah, untuk ini udah gue cek sesuai ya guys. Gue cek di tag power up nya sesuai ya untuk spek-speknya ini. Nah ini guys. Cuma yang bedainnya ini GPU nya gue masih pakai Cape Verde, sedangkan yang di tag power up itu udah Tropo ya. Oke. Nah untuk clock speednya ini masih sama guys. Ya 925 busnya 925, memorinya 1125 ya. Untuk memori yang ini 4 GB ya. Kalau gue itu pakainya 2 GB guys. GDDR5 oke. Memori busnya 128 bit oke. Bandwidthnya 72 GB ya, sama ya 72 GB. Terus shading unitsnya 512. Oke, ini sama ya. Mana lagi ya? Pixel rate-nya ini 14,8 pixel ya. Texture rate-nya ini 29,60 ya. Oke, sama guys. Untuk direct-nya ya, ini udah direct 12. Yang ini ya 11.1 ya. Oke, sama ya guys. Oke. Yang gue beli ini copotan dari ini guys, PC build up HP ya. Ini ada subrendernya HP. Oke. Untuk perbandingan yang AMD gue kemarin itu udah lumayan pesat nih guys kenaikannya ya. Yang sebenarnya gue make ini ya DDR3, sekarang udah naik ke DDR5 ya. Ini udah beda jauh nih guys. Ini ya speknya ya. Ini bisa kalian lihat ya guys. Nah, ini yang sebelumnya gue pakai R5 itu wattnya TDP-nya itu 50 watt guys. Sedangkan X9 ini mana ya? Waduh, nggak diketahui ini guys TDP-nya. Waduh. Nah, ini guys. Ini bisa kalian lihat ya guys. Yang mana AMD yang sudah support encodernya itu bisa kalian lihat ini ada X9 ya. Terserah ya versi berapa. Sedangkan kalau R5 tuh nggak ada di sini ya. Kalau R7 tuh khusus beberapa versi nih guys, yang versi 200-an ya, 300-an kayak gini guys. Oke. Sebenarnya gue udah tes ini guys, tes gunakan 3D Mark ya untuk melihat skor yang gue pakai kemarin ya sama yang sekarang ini. Nah, yang gue kepake kemarin itu yang R5 240 ya, dapat skornya 921 ya. Kalau yang ini GT7 30 kemarin itu kayaknya fake itu guys, beneran fake ya. Ini aja skornya lebih rendah daripada R5 ya. Nah, untuk yang sekarang ini udah lumayan meningkat nih guys. Meningkatnya 1000 ya. Ini naiknya 2394 ya. Udah lumayan nih guys. Walaupun di sini kebacanya ini ya guys, mana nih? Nah, yang gue pakai bacanya R7 350 ya. Oke. Untuk prosesornya masih sama ya, gue pakainya masih i5 Gen 2 ya, belum gue upgrade. Nah ya guys, untuk OBS nya ya, mana ya ini, untuk
untuk OBS nya mungkin udah ini guys, udah mendukung ya encoder AMD nya. Aduh, belum update nih gue guys, nanti aja ya. Output, nah ini guys udah ya, udah mendukung encodernya ini ya AMD. Yang sebelumnya gue pakai ini ya, CPU nya 264 ya. Oke. Oke, lumayan ini guys peningkatannya. Jadi nggak sia-sia gue beli ya. Daripada yang kemarin gue ini ya ngerasa menyesal ya beli yang GT 730 kemarin ya. Aduh. Oke, mungkin gue bakal tes beberapa game aja guys. Soalnya untuk game-game berat kayak Genshin atau GTA 5 tuh ADD gue kemarin itu ini guys, tiba-tiba nggak kebaca dianya. Yang 500 GB ya, harusnya ada 3 nih, cuman satunya nggak kebaca nih guys. Yang 500 GB itu nggak tahu kenapa ya. Udah gue tes berulang kali ya, gue cabut pasang ya, dianya masih hidup panas ya, cuman ini ininya muter kipasnya, cuma nggak kebaca di PC nya nih. Itu nggak tahu kenapa ya. Udah gue pindahin juga untuk soket SATA-nya ataupun yang lainnya, masih sama guys colokannya, masih nggak kebaca ya. Mungkin karena masalah di ininya ya, HDD-nya yang udah tua nih guys. Soalnya udah tua tuh, udah berapa tahun dipakai itu ya 500 GB tuh. Kalau yang baru ini, yang ini guys, yang gue beli ini SSD sama HDD ini ya, yang baru. Yang kemarin itu udah lama itu. Oke, langsung ya gue bakal tes beberapa game aja kayak ini ya, Subnautica, The Sims 4 ya, ataupun yang emulator PS2 ya. Oke. Oke guys, di game selanjutnya itu Hospital 2 ya. Ini gue settingan grafiknya mana ya, sebentar. Nah ini dia guys, grafiknya udah very low ini guys. Oke, nggak beda jauh ya dengan gue pakai R5 kemarin, cuman ada peningkatan 20 fps aja. Kalau yang R5 kemarin itu gue dapat 20 ya, kalau yang ini sekarang 40-an ya. Oke, lumayan light ya guys, lumayan playable lah, cuman grafiknya rata kiri ya. Oke, ya begini lah guys, mau gimana lagi guys, nggak bisa maksain ya. Oke, yang penting bisa dimainin lah. Oke, kita lanjut ke game berikutnya ya guys. Oke guys, di game simulator ini gue dapat sekitar 40-an fps ya, dimana kualitinya low ya, dan resolusi 768p ya. Oke, lumayan masih bisa playable ya guys, nggak ada patah-patahnya ya. Oke, lumayan. Oke, bisa kalian lihat sendiri guys, cuman di ini ya, suhu VGA nya mencapai 80 guys. Mungkin karena ini SIM-nya sama coolernya ya, ini karena coolernya kecil kipasnya ya, ini enggak terlalu lembab ya untuk suhunya ya. Kita lanjut ke game berikutnya ya. Oke, game berikutnya ini yaitu game Subnautica ya guys. Gue setting dulu ya. Grafiknya sama kayak gue pakai R5 kemarin ya, udah low ini low medium guys. Baik, nggak bisa guys, udah medium ya settingannya. Oke, udah. Sini gue mulai. Coba ya. Ini
kalau di home screen ini lumayan nih, dapat FPS nya 90-an ya. Nggak tahu kalau di in game nya ya, semoga aja bisa nih guys, bisa lebih ya dari 60. Kayaknya enggak nih guys, ini udah mentok 30 ya, menaikkan ini guys. Oke, agak lama nih guys, soalnya baru ya, buat baru permainan baru ya, jadi agak lama nih guys. Oke, kita skip aja ya guys. Oke, banyak ini guys, biasanya suffered orbital hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected. Ini guys, lumayan lancar ya guys untuk main Subnautica ya. Bisa kalian lihat ya, ini masih waktu kalau buat main Subnautica ya, cuman suhunya masih 80 nih guys, terlalu ini panas ya. Mungkin gue bakal ganti aja nih guys untuk etchingnya, ganti dengan yang lebih gede lagi atau apa ya. Oke, kita lanjut ke game berikutnya ya. Oke, di game selanjutnya nih ada emulator PS2 ya. Bakal gue coba beberapa game yang ada di sini ya. Yang pertama Downhill Domination ya. Oke. Oke, tunggu sebentar guys, agak ini loadingnya. Oke, ini bisa ya, sebagai player. Ini settingannya belum gue setting apa-apa ya guys dari emulatornya, bawaan emulator. Oke, ya, gue coba. Currently 5 degrees Celsius. Racers, take your mark! Oke, ini lumayan lancar guys gamenya. Mungkin bisa kunci 60 fps ya, bisa tinggal emulatornya. Oke, tapi lumayan lah ya guys, main di PS2 ya. Alright! Let's begin! Oke, untuk game kedua ini ada GTA San Andreas ya guys. Ini bukan gue yang menggunakan emulatornya ya, padahal kan ada ininya, semuanya udah ada nih, tapi gue pengen terus pakai emulatornya ya. Oke, sama aja ya guys, kayaknya stabil di 60 fps ini.
Coba grafiknya gue naikin lagi ya guys, masih 80p full. Oke. Sama aja nih guys, di 60 fps ya, walaupun udah gue naikin ke 1080p masih aman ya. Move your blooming Kita arse. lanjut ke game berikutnya guys. Poor swine. Oke, game berikutnya nih yaitu ini ya guys, game Naruto ya. Ultimate Ninja 5 ya. Skip dulu guys, skip ya. Agak gede nih guys volumenya ya. Ini kita dapat 60 fps nih guys untuk game Naruto. Oke, kayaknya mentok di 50 nih guys untuk game Naruto ya, di resolusi 1080p. Dari setting ini Oke, bakal gue tes untuk spam ini ya guys. Oke, jadi berapa nih guys? Jadi ya sampai 30 ya untuk fps contohnya. Masih aman ini guys untuk main game Naruto ya. Udah, kita lanjut ya. Aduh salah nih guys. Oke, kita lanjut di selanjutnya Most Wanted ya. Oke. Hi, I'm Josie Marin, and I play. Oke.
FPS-nya. Oh, ini udah berat nih guys. 19 fps nih guys turunnya. Pas tadi turun 19 tuh ini fps-nya. Nah, ini udah 25 nih guys. Kayaknya gue rendahin dulu nih guys settingannya. Tapi ini enggak mana teknik grafiknya. Aduh agak susah nih guys. Ini dia grafiknya gue rendahin aja guys. Ini medium udah 720p nih guys. Oke. Oke guys, di sini gue udah masuk ke game The Sims 4-nya ya. Sebelumnya kalau ada suara kayak bising gini karena lagi hujan deras guys di sini rumah gue ya. Oke, mungkin gue gak bakal lama ya karena hujan gini. Untuk settingannya ini bawaannya ya guys 1316p. Oke. Ini settingan defaultnya guys. Grafiknya high ya. Oke. Gue langsung lanjut aja progress gue nya. Nah, untuk FPS nya bisa kalian kira-kira aja guys, soalnya ini nggak muncul di ininya ya, di game The Sims 4 nya ya. Nah, ini nggak muncul dianya. Oke. Ini kata gue nya ya, lagi ngapain dianya? Lagi melukis ya guys. Oke, lumayan rame sini guys di Sims 4 ya. Oh, nggak bisa jauh lagi ya. Oke. Ini ada orang di sini guys. Ada cewek juga sini guys. Oke. Waduh, kata gue lagi gambar absurd ini guys. Coba ya gue speed ya. Oke, lagi gambar absurd ya guys. Oh, burung hantu nih guys. Oke. Level up guys. Oke. Kita jual aja dulu guys gampangnya ya. Oke. Sini. Jual dulu, dia nggak rugi ya. Oke, kita jual dulu. Oke. Lumayan untung nih guys. Oke, biarin aja dia gerak sendiri guys. Langkah selanjutnya gue pengen beli ini guys, perlengkapan komputer ya. Sebelumnya harus ada meja nih guys. Waduh. Coba kalau gue beli langsung gimana ya? Mana nih ya? Bukan. Study. Sebentar guys, uang komputer mana ya? Oh, ini guys, karir. Waduh. Mahal-mahal ini guys. Ya, kita beli pisah ini aja guys. Kita beli satu-satu aja guys ya. Beli terpisah ya. Docking. Meja yang ini bagus nih guys. Aduh, agak sempit nih guys ruangannya.
Oke. Nah, mungkin di sini guys. Ini gue pindahin dulu. Mana nih? Aduh. Nah, kayak gini guys. Lah. Kebeli nih guys. Aduh, salah nih guys. sebentar. Hapus dulu guys. Hapus. Waduh, rugi nih guys. Select. Oke, untuk meja komputernya di sini ya guys. Kita menghadapkan jendela ya. Aduh, salah lagi guys. Nah, ini dia. Terus untuk komputernya ya. Gimana ya gini guys. Waduh, mahal semua nih guys. Beli yang murah aja ya guys. Ini 1000. Ini 4000. Ya udah 4000 guys. Salah ya. Aduh, kenapa ngadep situ nih guys? Salah nih guys. Gimana cara muternya nih guys? Coba ya, beli dulu terus. Cara puternya nih gimana nih guys? Sebentar guys, gue bingung cara muternya nih guys. Oh, klik kanan ya guys. Oke. Langkah selanjutnya kita beli kursi biasa aja guys. Ah, ini kursi ini aja guys, profesional ya. Oke. Udah. Oke. Jangan lupa dikasih ini guys, hiasan dinding ya. Jelek nih guys. Jelek. Mana ya untuk Bentar guys, gue lihat dulu guys posternya ya. Waduh, mahal nih guys. Ini aja guys. Oke, dah ya. Kita beli ini ya, rak buku. Oke. Waduh, langsung boros nih guys. Habis ini guys duitnya. Dosa ya guys. Oke. Kita cari cuan dulu guys. Oke. Lebih baik cari cuan aja dulu guys, soalnya nggak jangan sampai habis duitnya. Oke, kalau udah ngapain dia nya? Cuci tangan. Oke. Bakal gue suruh gambar lagi nih guys. Abstrak. Pop up aja, pop up. Oke. Bakal gue skip aja guys. Oke, gue ceritanya ini lagi ngambil ini ya, karakter cewek ya. Oke, lumayan bagus nih guys gambarnya. Oke, udah kita jual ya. Mana kategorinya? Wow, dia mau kenalan ya. Oke. Kita kenalan dulu guys sama siapa ya ini? Tangga ya mungkin.
Cewek guys ini guys. Mana nih orang M dia? Shikaza Volnip Probe. Mucinex Myrtle. Tenkit Lumidiven Vet Fibula. Oh, yes. Gimana ya? Cek, oh namanya Dina nih guys. Ini Aga Clonkus. apa nih? Yabemi Zayaga. Hibao Chinosa. Waduh, kita malah nyuruh dia masuk guys, masuk ke rumah nih. Aduh, apa nih nih? Oh, aduh, sebentar nih guys, kenapa nih? Oh, kita ngizinin dia mampir ke rumah kita ya guys, nggak apa-apa sih. Biar nggak terlalu sepi ya rumah kitanya ya. Aduh, kayaknya udah kelamaan nih guys gue ngetesin ya. Ngetes The Sims 4 nya ya. Bisa kalian lihat ya, gue lumayan lancar mainnya ya. Oke. Mungkin scan aja dulu guys. Walaupun ini di sini hujannya udah reda juga ya guys. Oke, scan dulu guys video gue pada kali ini dalam mengetes performa VGA yang gue baru beli ini ya. Jika ada yang kurang silahkan kalian komen di kolom komentar. And thank you, see you in the next video. Bye bye guys.